Литература пурнӑҫ тӗкӗрӗ ҫапла ят панӑ литература музейӗнче черетлӗ курава. Ӑна чӑваш халӑх писателӗ Денис Гордеев 85 ҫул, унӑн хӗрӗ Светлана Гордеева 55 ҫул тултарнине халалланӑ. Ҫыравҫӑсен пултарулӑхӗпе Надежда Александрова паллаштарать. Денис Гордеев прозаик, поэт, публицист, журналист тата куҫаруҫӑ. Вӑл Комсомольски районӗнчи Асанкасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Пурӗ 20 кӗнеке пичетлесе кӑларнӑ. Ҫав шутра пилӗк роман, 30 повеҫ, ҫыралӑх ытла калав. Хӗрӗ Светлана Денисовна та сӑвӑҫ тата ӳнерҫӗ. Вӑл тӗрлӗ литература конкурсӗсен ҫӗнтерӳҫи, сӑвӑсен 20 пуххин авторӗ. Сакӑр ӳнер куравӗ йӗркеленӗ. Хальхи экспозици икӗ тӑванӑн пултарулӑхне пӗрлештерет. Куравра ӗнтӗ тӗрлӗ материалсем кӑтартса пама шутларӑмӑр. Кунта ӗнтӗ пирӗн ҫыравҫӑсен пурнӑҫӗпе, ӗҫӗ-хӗлӗпе ҫыхӑннӑ материалсемпе пӗрлех тӗрлӗ документсене, ал ҫырӑвӗсене, кӗнекисене, сӑнӳкерчӗкӗсене курма пулать. Ҫавӑн пекех Денис Викторович хӑй вӑхӑтӗнче пирӗн фонда пуянлатма тӗрлӗ материалсем пачӗ. Пурӗ 40 ытла япала. Денис Гордеев Комсомольскинчи «Октябрь ялавӗ» хаҫатра яваплӑ секретарьте, Муркашри «Ҫӗнтерӳ ялавӗн» редакторӗнче, 1974 ҫултанпа кӗнеке издательствин директорӗнче тӑрӑшнӑ. Унтан «Коммунизм ялавӗ» хаҫатра пай пуҫлӑхӗнче ӗҫленӗ. Денис Викторович Гордеев ӗҫленӗ, ҫан тавӑрса ӗҫленӗ вӑхӑтсем вӗсем пирӗн питӗ чӑваш литературин питӗ паллӑ та питӗ хӑйне майлӑ тапхӑрӗччӗ вӑл. Унпа юнашар Емельянов калӑпӑр, Уяр ячӗсем. Эп халь проза ҫавӑн пек ял прози теҫҫӗ ӗнтӗ ӑна. Унтан тата очерксем илес пулсассӑн Денис Гордеевӑн очеркӗсем вӗсем тӗлӗнсе каймалла. Вот пурнӑҫ таппине туллин палӑртатчӗҫ хӑй вӑхӑтӗнче. Сакӑрвуннӑмӗш ҫулсенче тӗрленӗкӗпе тата чи вӑрӑм кун повеҫсемпе калавсен пуххисем тухнӑ хыҫҫӑн Денис Гордеев чи ӑста чӑваш прозаикӗсен йышне кӗрет. Наци литературисен очеркисчӗсен кӗнекине кӑларчӗҫ. Вот ҫавӑнта лекнӗ пирӗн миҫе унта виҫ-тӑватӑ ҫын-и? Тивӗҫлипе ман шутпа Денис Гордеев очеркӗсем чӑнах та вӗсем Вот пурнӑҫ таппине туллин палӑртатчӗҫ. Чӑваш характерӗ вӗсенче, чӑваш ӗҫ ҫыннин вот кулленлӗхӗ, хуйхи-суйхи, пурнӑҫ илемне ӑнланни ҫавсем туллин палӑрса тӑратчӗҫ. Геннадий Кириллов хурлӑхлӑ хурама сасси пьесӑна Денис Викторовичпа пӗрле ҫырнӑ. Ҫак спектакль вунӑ ҫула яхӑн Чӑваш академи драма театрӗн сцени ҫинче пынӑ. Малтан эп инсценировкине турӑм, кайран вӑл пӑхса тухса мӗн туса ӗнтӗ хӑй хушать. Унта мӗн ытлашши пулсан кӑларатпӑр ӗнтӗ. Ҫавӑн пек ӗҫлерӗмӗр. Вара ун чухне шӑпах конкурс пырать драматургсен. Конкурс вӗҫленсе те пырать. Вара эп пӗр кун кӑна юлнӑ ӗнтӗ. Вара эп ҫавна илсе кайрӑм конкурса ӗнтӗ. Ну, унта ӗнтӗ никамах та вуламан ӗнтӗ. Уже конкурс вӗҫленнӗ ӗнтӗ вӑл вӑхӑтра. Вара Валерий Николаевич ҫакна СССР халӑх артисчӗ Валерий Николаевич Яковлев хӑй вуланӑ, вуласа тухнӑ та пӗрре урама утса пырап та мана курчӗ. Ҫавна эсир Денис Викторовичпа пӗрле ҫырман-и-ха тет. Калаппа-ха теп. Светлана Гордеева та ашшӗнчен юлмасть. Вӑл сӑвӑсем хайланнипе пӗрлех сӑрӑ ӑсти. Кӑҫал пирӗн аттепе юбилей. Эпир вара ку выставкӑна пӗрле турӑмӑр. Манӑн кунта ӳкерчӗксем та пур. Тата эп вот сӑвӑсене ҫыратӑп. Атте вӑл прозӑпа ҫыхӑннӑ. Питӗ мухтанатӑп унпа. Вӑл питӗ лайӑх прозаик ман шутпа. Денис Гордеевӑн сывлӑхӗ хавшакрах пулнӑ ӳтпе ҫак тӗлпулӑва килеймерӗ. Апла пулин те пухӑннисем ун пирки тата Светлана Гордеева ҫинчен нумай ӑшӑ сӑмах каларӗҫ. Юбилярсене ҫирӗп сывлӑх тата пултарулӑхра ӑнӑҫу сунчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Виктор Степанов.